Ye umusozi wa Murehe ubutunzi burimo bumeze gute. Rero tumaze kugira recherche ni carte twakoresheje amasatelite kugira ngo tumenye biri mu hano ku musozi. Tumaze guheza kugira etude twaciye tubona amarinye yose ariyo yiyi ibimana bya Jona iyo niho ubutare turondera bo. Ahari Jone hose mu butare. Twaciye tumaze guheza kugira iyi cartographie twaciye rero dutangura kugira ikarti ya kabiri ariyo yerekana amapwe d'oropere yose aho winjiriye ushobora kwinjira ugacushika kuri filo iyo yahantu. Rero aha hose twafashe umwanya muremure umwaka n'amezi twiga turaba intoboro ku ntoboro aho dushobora kwinjira tugakuraho ubutare. Rero tuca tugira ayandi maraporo ya maitide twagize hejuru ku musozi wose kubera hariho ubutare buri kuco twita rochemere ariyo duca twinjiramo kuraba ngaha anje. Rero nubundi butare buri ngaha hejuru kuri surface ari bugubo twashiye tukugira ko amaitide ubwo rero bufise quantité yabwo twaramaze kwitora ni nyinshi cyane gose. Hama ubu nabwo Rochdale nabwo ifise quantité yabwo nyene muraza kubibona kuri exposition kuri Rochdale tuje kubereka ubu tubomora ibintu bingana ubu mubona ubutare 60% harimo 30 kwijana yego ariko imaze guhinga ane kare bibuye murambona biremereye kunyene bisuko garasi abantu muranda bibona zoranza kwipimisha. Uyu ni deje w'iyi societe niwe buri munsi abari karakorera mu societe. Ubu nawe n'umupartner wacu yitwa niyo saba wacu muri societe yitwa niyo saba Silvestre. Iri naryo ni nubundi bwoko nyene uhava wihenda ko ngo si casterite ariko nayo ni casterite. Namna irabe nk'iyi niyo ngaha iyi ni mona ngaha iraburi metwiko niyo ariko murabona kidasa niyi iri zirashobora kwiyoberanya udafite ubuhinga ugasanga urahushije ukibaza ngo siyo kandi ariyo. Tugiye ku yindi site aho hari izindi do traitement iri hirya muraza kuraba niho tuza kubereka impuze traitement ijanye ni Orviere iyo twita Orviere yo hejuru niyo dukuramo rero iyi fine ubutete buto duca twiro tuva bugoye gutora mu ivu risanzwe kuko babona no ngaha irimo duhagaze mu ngaha nyene irimo ariko kugira tuyikuremo niyo tuza kubereka izine twashinze hariya hirya. Ariko ubu twari tubazanye kugira mubone rero butare nyezi naho buri ngaha mu musozi ahanya itranche imaze kwimbwa imetero 150 winjira indani. Rero dufise nkizi zishika zitanu dushaka kwimba tuzozihuza. Hama hasi ngaha nyene turi dusubira tugahera ngaha tugasha twimba etage hasi kugira ngo dushobore kubona ubutare kuko impuze caractère umugenzo w'ubutare ntugenda gusa hejuru gutya ugenda ucurika bwishi buri munsi dusuga hejuru. Rero hejuru hari buke ariko uko wimbuje hasi hari bwishi. Tumaze rero gukata ngaha tukagiza indi etage hasi tuzogenda rero tubutora uburi hasi gushika ku niveau yo hasi. None ngaha ni mwebwe abarundi mutanguye canke kera n'abazungu barabwimba tutabizi? Kera abazungu barabwimba cyane gose bamaze imyaka 50 ngaha muri Murehe. Hama turaza kubereka hajyanya ahanyene kuri andi abazungu bamaze kuva ngaha bace bagenda bafuriye barabetona barugara n'amabeto aha hose nitwe twahakoze tuhaziburura tumaze kubona yuko hari umva kwari kugira ntituze tububone tubone ikintu na kimwe bashize bazibuye mugabo bari baratwaye ubwabo baratwara twikokiye bacavuga bati camuziburamwe muzibira ntihagire umurundi azobibona bari bamaze imyaka 50 babwimba bonyene bagacari twenga ngo turabakene
kandi baza aho twotunye ubutunzi buri ngaha tumaze kugera ku miliyoni 12,700 itoni miliyoni 12,700 bwuzuye muri uno musozi. Mwiyumvire rero ubutunzi bungana nk'uko ubutare buri terete bugera ku miliyoni 12,700 n'amafaranga menshi cyane gose yotuma igihugu kihagararako ari ngaha muri Murehe gusa. Ahagere n'umuntu mwazoka to ikanda yuko hariho ikintu na kimwe kiri ngaha cy'ubutunzi. Tukagwa dusaba imfashanyo bazi ko dufise ubutunzi gahanye ubutunzi ngo buri ngaha ngo tuzobafasha aho sinama n'amabeto bari aba n'amabeto ndarabone twashaka kubereka uko ubutare bumeze butarimbwa iyi ni firo iki nico twita ifiro umurongo ikibona ibi vyera ikimenyetso cyerekana ko tuhimbye tugutora mu ngaho aha no butare buri kugenda kuza gutya gushika hariya hose murabona hariya ko hasa no ngaha hano hasi hose ngaha no hasi ikiro ikimenyetso cya korota iyi ni korota hariho ahandi twarenze ntitwoja kure hirya hariho ahandi hari ikimenyetso none kumenya ngaha ni shwagara iyi ni shwagara ariko niyo korota irimwo byose yova mu yo korota niyo shwagara byose bikaba usanga harimo korota na shwagara irimwe ishwagara yayindi dusigisha amarangi yego ashaka kuvamo ntuze ishwagara telefone kari ashaka kuvamo premier qualité kuri amakara igikora amakara nibyo kaole iyi ni kaole ariko icyanze na korota kaole original n'ubundi hese ari korota haba harimo kaole nayo ni yayindi dukoramo amaseramike yego amaseramike okay aha rero gushika ubu aha hose hari himbwe n'abazungu aha ntiturashika aho tuzokwimba twe oya ni hari imbere ariko ndishaka kumenya ni kure ari twebwe turajaye aho twatanguye gutegura tuzimba ntiturashika ni himbere ariko no ngaha guhera hiyi inyuma uko bimeze by'amatranje nk'ubu aha duca dushingaho ikirindiro tugari dutobora tugaca dushaka ubundi muryango muhagaze no hasi no hirya niki umuhora wabyo ugenda uku ugenda uja hasi kandi wongera uja hirya aha rero nk'ubu dutanguye kandi gukora dushinga ukuntu tugira intuze y'indi tranche igindi ni muryango gendo tugendera turayikuramo no ngaha tugiye turayikuramo kuri igikoti no hasi dushe tuzakuramo tuzokwinjiramo muri ko murondera umutahe hanga tuzokwimishwa amashonye hamwe birirwa baravuga yuko Burundi ari cyo gihugu ca mbere gikenye kari bonyene bazibiye ngo nitwigire toni tunga gifise rero bebwe ikintu kinezereje nuko bwa mbere muri abarundi mwebwe nk'abarundi muravye wokora iki kugira ngo ubutare bwacu butangure n'ubyaza umusaruro mwakoze muvyeyi nyakubahwa mukuru cyacu cyiza cy'u Burundi kubona icambere na mbere mwafashe uru rugendo mukaza kugendera ubutunzi bw'igihugu cyacu cy'u Burundi buri ngaha nukuri twagumye dukora twifuza kandi yuko mwebwe n'abarongozi bacu mwohashika mukabona ubutunzi n'amaso yanyu dufise mu gihugu cy'u Burundi. Aha ku umusozi wa Murehe hariho ubutunzi budasanzwe bw'ubutare bwa korota na casterite, ariko twashizemwo ingufu nyinshi cyane gose. Twamaze umwaka n'amezi 7 tugira ivyigwa kugira ngo dushobore kubona neza yuko ubutare buhari bukwiye ko buteza imbere mu ekonomi y'igihugu cyacu cy'u Burundi. Duca dusanga ko ahubwo ubutare buhari burenze, kubera kuko ababirigi kuva kera bamaze imyaka 50 babwimba ngaha, bamaze guheza babonye bagira bave ngaha mu Burundi ubukoroni bugira buheze, niho rero baca basiga basibanganije aho bari barateguye ubutunzi buri barabetona n'amabeto n'amasima barugara baranazibira barenza koko kwivu kugira ngo ubutare ntitubone neza aho bari bageze mu kubutegura.
rero twebwe twakoze igikorwa kinini cyo gutangura kwanza kurondeza kugira ngo dushobore aho hantu kuhasibura no gukura kwayo mabeto no kuraba kugira amayetide yandi kugira tubone umusozi wose ubutare buhari bungana gute. Ubu butunzi tumaze kwiga kubona ubu butare tumaze kugera ku miliyoni 12 n'ibiro ibihumbi 7 ku mayetide twagize amatoni miliyoni 12. Nyakuba muvyeyi wacu twabona yuko abarundi bohaguruka bagahagurukira iki gikorwa cyo kwimba ubutare mu Burundi kuko niwo mushinge ukomeye wa ekonomi tubona byoshobora yuko dushobora kwihagarara ko tutarinze kuzera inze kurondera amadolari ko amadolari turayafise twebwe nyene ngaha mu Burundi kubera ubu butare buraronderwa cyane ku isi yose ubisi nishobora kubaho idafise ubu butare. Rero ubu butare burakenewe cyane gose yuko tubwimba hama tukabushira ku isoko hama tukaronka ayo madolari dukeneye gukoresha mu iterambere ry'igihugu cyacu Burundi. Abarundi rero hamwe twari tukiri hajya haruguru hariho ijambo nabatesheje kuvuga ngo tuzoshora ibintu biri mu ivu. Nta mugambi wuko dushora kasiterite ihingwe yitwa kasiterite jarabita. Egome murakoze muvyeyi mwiyo ntumbero nyene igihugu mwifuza ko duhingura ubu butare tukabushikana aho bushika kwijana tutarinze gushora ivu baza kutwiba batuhenda ngo bakurumva twayivu harimwo koruta akaba kasiterite agacavuga ngo yaguze kasiterite muga yadutwaye na koruta akayiguze mugabo dushoye kasiterite ukwayo koruta ukwayo inzahabu ukwayo icyo bukwayo uze kwivura ukwayo niho tubona twashoye ibinganuku amahera dutahana yangano kandi batatwivye kandi mwiyo ntumbero nyene harimo n'ubundi butare bwitwa nobium buzimvye gusumba ni kasiterite cyangwa na koruta nabwo babitwara kuri gusa ntibigera babitugurira kuko nta buhinga tuba twakoreje kugira tuyikuremo nabwo dufise. Ubu rero twebwe twaragize recherche hano muri iyi societe Umeko tumaze kugira so recherche twarashitseho dushobora guhingura iyi kasiterite tukayishikana kwaka kantu mubona. Aka kantu mubona ni kasiterite 100% na kimwe kindi kirimo. Ifoza gushora nk'ibi. Ego. Kiri kijya bita rero rengo. Haba rengo y'inzahabu ariko nayo ni rengo ya kasiterite. Tumaze gushikara rero ngaha twatudugije igiciro cya wa mwimbu twashoye aho twawushoye tuza guhomba tuca tutegurira ngaha tugashika kwirengo. Tumaze gushika kwirengo twoba tutugije igiciro cya bya biharuro mwumva yuko byo bihagaze ku mafaranga angana nkajya twavuze tuca tuyagwiza inshuro n'inshuro. None rero umva iyo ntumbero kurumva nk'ubwo butari namwe mutararonka ubuhinga bwo kubuhingura mugabo tubaye turihinguriye ubwo bundi bugume wacu abagumye wacu. Rero nk'ubu mugiraniye amasezerano na leta ubu mwagiraniye amasezerano n'igihugu yuko ubu mugira mutangure tugire irihinguriro rihingura neza. Uravye ivyo dutwara igihe kingana iki kugira tube dushobora mwihweje ko mwamaze gutangura kubibona ivyo dutwara igihe kingana iki amamashini kuyazana kuyashiraho gutangura guhingura kugira amahese muraba twamara umwaka rutaraheze amezi atandatu twaba twamaze gutegura iryo hinguriro. Ico twosaba nk'abavyeyi leta muje tugakorera hamwe kugira ngo dushingire ihinguriro twongere twimba umwimbu ukwiye. Twibaza yuko mu mezi atandatu twoshobora kuba dumaze gushinga iri hinguriro kuko twaramaze kumenya aho amamashini twoyakura ibintu byose twaramaze kugira amayetide yazo. Imigambo tukora ni yuko nyene urumva leta y'Uburundi kana mwe murimo nituvagwe biki ibi ni byabene gihugu ubu butare n'ubwabene gihugu. Abene gihugu muri bo nyene bace bavuga bati twebwe tujya twite ku rutari tuzana ubuhinga turondere n'imitahe tujya dushinga ihinguriro. Ubu rero niwo mugambi dufise mwiza kugira ngo dushore tutazimbwa kandi iki gihe dufise dushoye nk'ibi niho n'isoko irihuta kuko handi bacavuga ngo twe ntavyo twoshobora guhingura muga dushoye iki urumva ntibashobora kwihinguriza. Rero ikintu ca mbere
mworemako nuko kare narabonye ko twaca kure ngo tubaze ngo tugire ngo amasosiyete ku ruhande ayo masosiyete ko ari kugira ngo abigipfungu ahubwo n'igihugu cibwe tubona none rero ubu mu migambi tushaka gukora nuko ubu tugiranira amasezerano mwene mwamufise imitahe murazana imitahe yanyu mu mitahe mutegerezwa kuyungukisha murakeneye kwikaruka kwisubiza umutahe wanyu murakeneye inyungu murakeneye no guhembwa ku buhinga bwanyu ico gihe rero leta mugirana amasezerano yazanye ubutare nawuzana ubuhinga n'amahera hageze rero gushora twadusigaye tuvuga tuti ubu mu kiya ca leta hinjira igitwa ndiko ndavuga abarundi niko bene abajya abandi b'abanyamahanga akubwira ngo nazanye amadolari ngo ntegezwa kuyatahana ugaca usanga afashe nk'ibice bishira nka 40% byose bisubiye mu mahanga mugara abarundi babikoze ayo madevize yose aruhukira iwacu kuko abarundi bakeneye amarundi bakoresha migambi yindi y'iterambere bashaka rero kuzana ibiva hanze izo mashini ibyo tutarahingura igitoro dukoresha ya mahera akaja kuzana ivyo bintu tukeneye mu gihugu cyose ukeneye kugira ihinguriro kuko iki naho tumaze kugikora ntihazobura ubundi nawe acagira ihinguriro rizana ibikoresho bikorwa muri iki rero menya hava mu iki ibikoresho bakora muri kasiterite nibiki kasiterite ivamwo ubutunzi buhambaye urabona ko atangese kasiterite kwigese uca mwumva ibitagwigese byose ibiyiko birimo n'amafurushete oya kuko irazimvye ibiyiko nibijamwo ibiyiko bica biva mu cuma kuko naco nyene kirafise inox kasiterite ikintu ikora cyane gose n'ubuhinga bwa tekinoloji bwo gukora amateleviziyo amamodoka indege ibintu byose no mu miti burya kasiterite irakora mu miti nayo rero ni ibintu bya tekinoloji do high technology do point urumva hariho uca avuga ati hako nzogira transport ntwara ivyuma nzogira transport ngiye gushora ivyo nakoze hariho amahingura nshobora gucaza mu Burundi biriho byinshi cyane gose ibintu byo cyane aha duca tubona ko Burundi buri bugahiye aha rero ko bitawe kubona ivyiza by'u Burundi nababwira abarundi ivyiza by'u Burundi tutataye kubibona aha rero niho shetani gira itagure gukora shetani gira itagure gukora aha baca bagura hariho abarundi ngaha bifatiwe na shetani baca bavuga ngo nta kuntu mu bisambu kuko murabona nk'umuntu yarinze abizibira ngo ntitwigire tumenya ko dufise ubutare akagenda ashizeho n'amabeto muraza ko bariko aratwega ubu nyene ntabura abarundi abiziziwe n'umutima mubi abiziziwe n'abadayimoni aho ubu nyene bife kumenyekana baca baja kubaha amahera ngo genda mutobi wanyu bitobere bonyene kandi babona ko tugira dushike babona ko tugira dushike murumvise ko gushinga ihinguriro ivyo twara amezi 6 reka duce ruja kukivire aha rero nk'ubu abo mu bushikiranganje bw'ubutare n'agataka inga nta n'umwe hari kuko ntavyo bababaye nico gituma taco tutatera imbere mu butare ntaco babinezweko nk'ubu baranababaye kuko barashobora guca babagura bonyene bati bitobe ndababwire ndabaremesha nanje caravyifatira mu ntu tuzoruhuka turose ubu butare amasezerano yakora kuko butare tugira turaba ubutare twizizira nka butatu tubwizizira tubuhingure dushoye ubutare hanyuma abo bavango barabuze amadevize ndabigere bizogenda mwumvise igiciro urumva ko izo mashini mwagiye kuraba zoshobora kudoha itoni zingahe zibiri ku munsi dushobora gukora itoni 5 kwiyo mashini itoni 5 mwumvise be mwumva ku munsi twatwijeje angahe igitoro cyo vango twokima mwumva ku munsi aho nyene hakuru umusozi ku munsi mu igitoro cyo vango twokima urumva rero iyo turiko turavuga tuti uburundi aha bwavyutse biraheze imana burya yapfuye kubona abarundi batayugira umutima mwiza baranka kuzana amacakubiri babona twese ubu turumwe imana nayo iravuga ati reka ndabereka ivyari vyihishije raba ivyo bari baranyegeje bari babizi iyo mwumva iyo tubikora mu myaka 50 iheze umva bo barimvye imyaka 40 bagiye bacarabizibira baca bari bo bandika ku ma internet ku Burundi bukenye kandi bazi ko dufise itunga none mwumva iyo tuba twavyimvye mu myaka 20 iheze Uburundi babugeze he nico gituma rero bakunda kudutoba no kugira dutobira itunga ituze turonke umwanya wo kuzohingura tugira amahinguriro Uburundi butunge nico gituma dutobera abarundi mwese kanure
kanure ducunge ntagire uzosubira kudutobe twigire kabisa dukore gushika dushitse aho hani murabizi ikorane twakoze hari handitse ngo ntituzoseka twebwe ariko tuzotanga imfashanyo niba nyene ntimwave ngo none tuzoyakoze tuzoya dufasha abantu reka dukore rero tuje turi kumwe twese birashoboka mugabo dutatanye aco tuzoshika Imana niyo nkuru kandi niri kwabitwereka n'ubwenge abarundi ndamaze gutora hariho abarundi babiri bamaze kuboneka bafise ubuhinga bukomeye bwo guhingura ubutare abo rero nk'abo babiri n'abarundi bazoca bafasha kugira ngo dushobore gushika ku kintu kandi bizogenda neza Imana niyo nkuru Imana yarahezagiye Burundi kandi izoguma bihezagiye